Февралиин 25-да, бар һарын 21-эй харагша могой үдэр Этигэл Хамба ламын сургаал. Эрдэмтэн: «Юртэмсын зоболон, жаргал хоёрые яажа тэнсүүлхэб?» — гээд асууна. Этигэл Хамба лама: «Заяа, зам хоёрые ушаруул», — гэжэ гэлдэнэ. Зоболоной далай дотор зобохо заяатай ушархань 10 дахин зүб. Жаргал гэбэл сайхан замтай болохонь аргагүй.